การสวดพระธรรมจักรจะแบ่งออกเป็นหลายส่วน ส่วนที่หนึ่ง เราจะพูดถึงการแสดงเจตจำนง หมายความว่าบอกให้ทุกๆคนรู้ว่าเรากำลังจะสวด เราเรียกว่าบทขัดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ดังจะสวดเช่นนี้ Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvariyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikirtanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se.